tha i ngah ding, siapa sam nuam ta i hih manin ah, i tut zawh zong sawt in ah khatvei ding khia ngeingai phot ni guai. Ding khia ngeingai ni in ah, khatvei khawngkhawng hei phot un la, hei ziahziah un la. I khiangate hopih in, lawm aw, tuni-in thungaih siam hi sawm ni maw na kici lo le guai. Thungaih siam ni. Tu-in ah Sia Zam le amah a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah in a deih tantan mah. Biak Topa in tu le tawntung in ah a thum le tawntung ta hen. Ka u le nau le nong le mual ka muh ngei vet lote kong muh leh zong om in, tuni a kong muh tak sang nong u le nau le nong le mual zong om in, manin ah nang takpi in ah Pasian min in ah ka ci. Nang uh na na tung uh cin ah, a madawk teng na na tung uh cin ah, kei nupa zong kong tung thei kei manin zong ka lungdam. Tua hi leh i vekpi in ah tun thu kikup kipan hi hang e, thu kihilh dan in kihilh lo in ah, thu kikum dan a kihilh hi hang, kikum hi hang e. Lai Siangtho mun leng tek hi hang e. Malakhi Lai Siangtho lian 3, a neu 8 panin ah 10. I muh khen leh vekpi in ah sim ding tawh e, Tedim kam tamzaw in ah Tedim pau in sim ho. Malakhi lian 3, a neu 8 panin ah 10. Ahi zongin note in bang hong huksak ahi uh hiam na ci uh hi. Sawmah khat piakna le piakpiaknate ah nong huksak uh hi. Note khempeuh tungah samsiatna hong tung hi. Ka biakinn ah a na om theih nadingin sawmah khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un, vantung kongkhakte hong in, note adingin a hoih tampi hong piakna na mu ding uh hi. Lo panin a piang na ante uh paute na siasak mawk ding hi a, na lengtui uh kah mahmah ding hi. Tua ciangin na gam uh teng nadingin a hoih mahmah leitang hong suak ding ahih manin, minam dangte peuh in note pen a masa minam hong ci ding uh hi, a ci hi. Singkhiat Topa kammal siangtho tan pen Topa in ta hen. Amen. Sehsawh pen hi lo ding khut lam cin. Kong man lam sang pen hi. Teng hi mah ngei, teng mah ngei. Sehsawh pi thupha mahmah hi a. Ngah pianpian. Ngah sa. Ai na. Thupha ngah mah ngei, tua leh minam dangten thupha minam uh ci a. Cin nai lo. Sehsawh pia lo maw? Pia. Thupha ngah maw? Ngah te. Tapidaw nuntakna pen ai tawh kimangsa thei hiam cih leh khuakhal lui tui luang tawh kimang. A nak lam pan bek a luluang mai ve. A hi teng baka. A khang lam a paisuk leleu le luang leleu. Thupha ngah lo hiam cih leh ngah sa, ngah hiam cih leh ngah lo. Tel le lo khat in hi mial mial hi. Tuate Lai Siangtho i ciangin ah sehsawh sawhsak pia leng thupha om hi cih pen tel tak a pen. Pia maw, pia maw, pia. Ngah maw? Pau ngah maw? Lai pen tun tuni i ngaihsut ciangin ah sehsawh sawhsak pen a pia hang. Hong kamciam pen ei tungah tun lo pen Pasian zuau ei dia. Ei pia lo maw? Tua leh Lai Siangtho Malakhi pen kizang nawn lo maw? Kizang. Pen a phi zong i piak ciangin ah khanna maksuk a ciang hong sawm sai pen. I biakna mun ama ding. A neu 10na sungah ka biakinn ah a lam theih nadingin sawm ah khat a kimin hong paipih uh ci. Koi lai-ah i biak nading? Kua biakinn? Laizang biakinn. Pa lian, halleluiah. I lawm dang teng thu India le Kawlram le thukim lo. Ei Laizang pawlpite bel thukim na le. I lawm dang teng thukim dia. Thukim ding. Hong thukim lo Christian pawlpi tampi om lo mate. Tua le Pasian koi pen a tiam a lam piu tam. Laizang te a. Tua le tua kitelna dingin a Thuhilhkikna a lian 12, a neu 13 le 14. Sim ve ni. Thuhilhkikna a lian 12, a neu 13, 14. Ken hong sim ni he. တွေ့မြင်ရာအရပ်၌ မီးရှို့ရာယဇ်ကို မပူဇော်ရမည်အကြောင်း သတိပြုကြလော့။ သင်တို့အမျိုးတစ်မျိုးကို ထာဝရဘုရား ရွေးကောက်တော်မူသောအရပ်၌ မီးရှို့ရာယဇ်ကို ပူဇော်၍ ငါမှာထားသမျှတို့ကို ပြုရမည်။ Na tawhna peuhpeuh ah na mihau biakna na biak loh nading uh teng ngaihsun. Note minam sung uh panin Topa na Pasian ama min na omsak nading uh ah a teel a na mun ah na pia ding. Kei Laizang sanggamte, na lungsim tek mawh na kidot ung, dotna khat hong pulak ding. Topa Pasian ka biakna mun, Pasian hong teelsakna biakinn, Zomi Laizom pawlpi sung ahi ci. Na tel taktak hia? Leitungah Christian pawlpi tampi om hi. Maltel lo mite in a tuakna peuhpeuh ah bek khawi le hi. Ahi zong Lai Siangtho in note minam sung panin Topa na Pasian in ama min a omsak nadinga a teelna munah na pia ding. A teel ding kua? Note minam sung panin Topa na Pasian in ama min na omsak nading uh a a teelna munah. Hih pawlpi pen Pasian hong deihsak, Pasian hong teelsak hi ci a tel pawlpi mite hi ta hen. Amen. Maltel lote in a upna pia hi. Maltelte in a kiciante in a telna munah pia hi. Amen. Pawlpi cih pen kipawlna mawkmawk khat tawh kibang hi. A ya hi lo, Pasian biakna. I pawlpi sungah mi bom om lo, mi kang om lo. Zomi kipawlna tawh kibang. A ya hi pen Zomi kipawlna hi lo. Biakpiakna mun Pasian hong teelsakna. Hih pawlpi lut pen minam vai-a lut kha ahih leh na kidong lai. Tanaute omna pen pai hi khak leh thu ngen kiak lai. Topa hong teelsakna na tel leh na beh buk un hong lehkaih zong ut ken. Pasian hong teelna munah om in. Halleluiah. Tulai munah thuman in la na sungpi sawm ah khat mantakin pia. A mun a man ciangin nang thupha piang pa, a thuciamna bangin nang thupha piang. Mal kician mel lo, Jonah, Nineveh khua pai ding pa, Tarsus tembaw zui. A tuah pha hi a. Tua tembaw bih tuahsiatna bang a. Sayan kician lo mi khat hi. Topa lamlahna cian lopi, kitel cian lopi a, pawlpi sungah lut mawk lel in, thu thei mel lo in, tua in pawlpi buaisak. Taite, pawlpi sia nei lo kawmkal ah, pawlpi mite a hai hi. Topa puakna mun, Topa belna mun, Topa sehna mun na tel matengin thu na gen phot in. Pawlpi mi tampi pha maltel mel lo sangin tawmtak le a kician sinsen thupi. 1985, 90 kim pawl a ka gospel banna khua khat ah ka thuhilh khit teh ka zin ah nupi khat hong pai. Siapa, ka sehsuah thungetna ka khat sak o. Ciang pula. Hopih tong ka cih laitak khat khit khat, khat khit khat, kibelap kibelap nga bel khat a. A dawng sen kibang. Tuate kei zong nuam taksa a khua ni la lian. Ka mai-ah kong sak ding. Na sehsuah teng lai kong mu e. Teng pek sung muang tongin thu ngetsak tongin mual dang teng ciahsak ni. Na lungkim hia cia lungkim lua. Ko ka siate le ko ka te le khamang thang ngei lo lua. Topa in ka sungpi kizek lo. Tua le na khol zek lo na khat in ciangin a kong pai man kei leng khak un maw. Kingah lua, kingah lua. Kingah lua. Tua le na ci uh na takuan bek tam, siate le upate mai lo nia. Na sil takuan vui tam, upate le siate le. Ni mai. Na sumpi kei puak ne no bawl me ma. Kong pai man kei le sa le kha. Pawlpi mi tengin bang hang kei na sumpi ung pia. Sia maw, gen ding kilawm lo ei nong gen ung. Siate upate pen kha mi lo lua, kha mun tham mi lo. Ka pia ka sawt pi man ni het. Ka le ngai bo le. Siapa le upate lam khial a thuman nawn lo ei le. Pawlpi mi khat bek thuman nawn lo le pawlpi bang suak tam. Man bek. Siapa thuman nawn lo. Upate zong citak nawn lo. Sumpi zong khial tak nawn lo. A thei pawlpi mi khat thuman nawn kei lai le pawlpi bang suak tam. A man. Tu na seh zong pe lai veve bo le khasimin na khol bo maw. Aw khan gen lai ding ei. Topa Jesu leitung hong vak lai-in a han lakah amah le amah a pumpi sikzung tawh kikui bek mi khat om hi. Topa Jesu tawh kimuh teh a dawi hawh kheksak teh kikui bek nawn lo hi. Amah le amah kibawlsia pa kua pa? Dawi dei pa. Eimah pawlpi zawngkhal nanga i pawlpi a sumpi khe nuam lote, i pawlpi zawngkhalsakte kuate? Ahi a, ahi a. Ei pawlpi takpi a zawngkhal nanga bawltawm pawlpi mite pen kuate? Topa Jesu hun late gen bang gen le, dawi deite. Pawlpi mi ka hi a ci hangin a tawmin a sam tai. Zomi laizom pawlpi mi ka hi ci hi teh, Pasian dong phai. A kician taktak le tawm le tam kisai lo, na sehsuah pawlpi hong pia in. Khut pi mai. Halleluiah. A mun i man. Pasian kiang tungah Pasian a kiang man tu sak lai. A man hong thuk kei keng pen pat tak pen. Tua ciang siang ci ni maw? Thu khatna. A thu nihna, sehsuah sawtsai khat pen biakpiakna hi a, dan khat hi. I pu i pate'n dawi bia a, biakhial le bia napi in sih lo hi. Sehsuah sawtsai khat piak pen biakpiakna hi. Nau USA te tax piak bang ziau hi. Biakna khat hi. Pasian a bia hi a. Tua hi manin a koici bia in, bangci pia ding? Malakhi a lian 3, a neu 10na. Kai le sim deuh, Lai Siangtho khuk khum lai a. Na telephone ka na le le, lo ke le le. Ka lai lo. Topa Jesu hun lai lo maw. Sabun ziang pi pok dada tu lo ti sung ko le le na. Nek sia le kina le. Hampha mah da. Topa Jesu hun lai lo sabun ziang pi pok tan pen ko le le. Kan tu bang nek sia le se lo ka te hi pa tan tan le. Ki zong tong tu bang le. Sia tai sa loi. A neu 10na sim ni. Tua cia. Koi cin pion ci. Sani ni khat. Ken 19 na. Ka seh sawm man tak pia hi leh. Bangzah? Ka khat leh. Pia sawm. Sum ne nei lo te ni pia. Man ka khia. Bang hang khia? Val. A val pen a kim ai dia. A cing val pen a kim ai dia. A val, kim val. Sani ni khat, 21na. Ka seh sawm bangzah? Pen le, sum ne nei lo. Pen ni pia. Kia mama. Bang hang? Cing lo. Lai Siangtho in koi ci piang sawm? A kim in. Tua leh, tentan ka piakna khat ah, papi khat ah, hong ding in. Siapa na ngai sin leh tua leh. Ka pension 280 hi, galkap mi khat. Seh sawm ka piak ding pen 28 hi. Pen ni ta beh la pen ah 30 ta ka pia, ka khial diam? Na khial diam, na khial kei diam kikum ni, na pension 280 pen, 2800 ci ni. Na seh sawm pen ding 28 pen, 280 ci ni. Na behlap pen ni pen, 20 ci ni. Behlap den in na khial diam zo ni a ci. Tua lo ci pen na pen. Bang hang maw, ci tawi ni kilei zo. Tua a behlap den pen bang hang? A cihtak lo khat, a thusim tham lo khat, genta a sak lo khat behlap. Tauzi Tan bung 1 sungah a nin tak khat tak leng Tauzi Tan a ci lai dia. Sawm ah khat pen Pasian biakna hi a siangtho. Tua sungah a cihtak lo, i thusim lo khat hel leng a mawkna suak. Pasian pen sum deih lua ngen hi lo. I cihtakna deih. Ei teng piak tawh an ne a nungta Pasian hi lo. Ei teng piak teng ngawm a, a sang mang na sem pa hi lo. Ei teng piakna pek in a man na sem. Ei lungsim hong kal hi. I thumanna. En pen Pasian pen zawn na i sui a diam thei lo maw? Ta behlap pen bang thong aw dia. Siapa ken sawm a nih pia ta ka khial dia hi. A kim ci leh a val pen a khial dia ma dia. Sawm ah khat hong kal teh a thumanna i tungah mu nuam i cih thu i bek in sawm ah nih bek hi lo, a vekpi in pia khin ve. Na neihsa teng banah sawltakte na bang pia, a nuntakna tung pia. Vantung gam sungah kongkhak 14te tungah amah min pia. Sawm ah nih gen lo. Khum in sawm ah kua pia. Sawltakte a vekpi in a nuntakna nangawn pia vek uh. Tu ciang i tun ma, tu ciang i tun zawh na in Topa kal sawm ah khat kician tak i piak thei thupi. A kim in pai pia. Pasian pen khel tak hiam ka cih nopna khat hi. Dangka 90 hong piak ding ciang 90 bek pia lo, amah a 10 behlap in tua tua za cingsak bek. Tuate tua pen kei hong pia. Tua ka za sungah amah a bangzah? Kei a bang sa. Tua khempeuh den don sangin a sawm kuang pia a sawm khat khat pah le. A man i thei lo maw? I thei lo. Tua cina, tua cina i lungsim. Tua man tuni thu tampi lote, thuneu tung ei cih tak le, thuliante kipia hi ta. A citak na sem mipa a zahtak tak kikhangsak. Pasian in mi khat dangka 100 hong piak citak hi le a sehsak bangzah? Sawm. Mi citak pa dangka 100 panin a zahzah kikhangsak le bangzah ngah tam? 10,000. 10,000 pan citak le 1,000 pe ding. 10,000 pan a zahzah khangsak le teng 10. I thumanna le i cihtak nan zo hi le Pasian dangka teng 10,000 hong pia thei dia? Hong pia hia? Hong pia lo. Bang hang? I cihtak nan bang lo. Hong pia thei pa, hong pia nuam pa hi. A yang a tate i cihtak nan cin lo. Tua ciang tuni thu tampi lote, dangka tampi i deih zah i nget ma-in hong piaksa zah tungah cihtak i kisin. Thupi pen. I khasum khanin, i naitha khanin, i hanciam ma-in hong piaksa zah tungah citak taka Topa i biak ding sa. Hong piaksate lakah seh sawm suah seh khat i biak Pasian ahi a, amah min pia in a tawm a tam ci ken aw, a kituakin hong pia in. Thuneute tungah diktat mi hi. Tuni-in ah kei lungsim bang le thupha tampipi i nget ma-in Topa aw, hong citaksak in. I cihtakna in a cinna le vantung a i Pa in tampi hong pia thei a, leitung bup nangawn hong ngak thei hi. A tapa khat bek nangawn hong pia khin zo hi. Saciaumalate i khut sung hong ngak thei pa hi. Tua hi teh ei i tavuante i cihtak in thuman. I seh sawm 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 piakte Topa deihsakna mun ah pia ding. Topa deihsak Lai Siangtho hep dan pia ding. A kim. Ka neu lai thu khat. Ka pawlpite in ka neu lai ka pa kha khat sawm ding pia. Ka seh sawm bang na. Ka pek ding pen ka pa na khut a hum in a sum ding bang sawm khe a lel ding a gik dia. Ka nu na khe thei dia, khe thei lua. Ka ute khat na khe thei dia, khe thei lua. Khe lo. Sum nen khe, ka pa pia 50, ka nu pia 20, pia nga, kei a dang teng pen pia khat tang pen. Kha khat a cin teh ka sumpi uh, Mualbem Tuiphum pawlpi sungah a vekpi lut. Papi pa na dong ta. Siapa tua, a man lel ve le, na sumpi teh uh, a kha cin ciang a, pawlpi sa lut ve le ai ve. Ai na. Na ngai deuh le, papi pa sian pia. Kha cin khe thei na pi, kha cin khe lo, ka hong bang. Naupangte sumpi teh pattahna. Sawm khat pen pattahna maw? Ka pa, pa bel ai te man khei ziau le man lel lo maw? Man lel napi. Hawm tek khia pa. A ta teng pen sum pia khia lo le pai nong mawk le i lawmte na i siapa te in kun lo sum pia khia lo ni ne. Pulpit tawh gen gen na na sum pia khia lo te ni pai mawk lo. Phaya le phu, lei u le tu. Pasian biak ko, mipi mai zong en ko. Pastor mi ta sui a ne cian a pula. Thuil ko ko ma mi thangai pe ha ci cian. Tha ki ma mel le hallelujah na ci lo ci le san la. A ci tong nga le man zo yo. Mi pin ci thei lo te ta ha chong ko mo. Pasian biak kem lai mi mai zong mo. A Pasian biak zoi mo mi mai zong zoi. I teel in, eimah thuneihna. Pasian mai zongin maw, mi mai zongin. Mi bia in maw, Pasian bia in. Koi bia zong. I sawm a khat biakpiaknate pen Topa biakpiakna ahih manin ah mi mai muh lawm khawm lo hi. Pasian mai muh thupi. Thunei a zeksiate upaten cimawh huhna a ut le zang hi. Ahi hang ei thu um mi khat a ni tawh Pasian i biakna hi. Cimawh huhna peuh, sanggamte huhna peuh zat mawkmawk hi. Ka tak a nungah ka lawm ni. Amah sumpi piak lam sangah ka phet sawn dah uh. Ka nupa pen tu ram ah zat cing mel lam ah hong liang liang lui keu ciang maw ni khat. A nuno tawh biakinn ah kikhawm khawm. Ka lawm nun sumpi nei lo, kei zong a nei lo pen. Pumtut. Ka lawm nu pen amah nuno nei zaw deuh ahih teh nuno in a khual. Sumpi dong ding a cih ciangah i pan lak hian ka lawm nu lo pe si man lo pan. Ka lawm nu vi. Ina tun ciangah nuno in ta. Na mai zung khang na ta sumpi ke dong pe si man nong vi se. Nuno hong sang ding zong nang ma pia. Tua nang sumpi kei khet kul sese lo, nang na khet le cin a man. A nunon bang ci. Ni nang ken pe nawn lo ken. Pe nawn ken. Khawm lo ken. Nang sumpi nang khe. A kici le. Nong ko le ta ci e lo nang ci. En biakpiakna biakte mi mai zong lo. Mi pahtak lo. Tua ciang seh sawm sawm biak ciangin ah Lai Siangtho in bang ci, a kimin paipih Pasian biakna hi. A kim a paipih lo a sih lawh nupa khat om hi. Peter in bang ci, na lo na zuak lai-in na mu lo hi lo hia, hi mah. Mi mai a maipha mu lo, a pia khin kinei, a lang sel a sim se. A lang bek pia zo mi ci lel in, man le lei. Kinei nuam se. Biakinn i pai ciangah mi muhna kilawm ing a, Lai Siangtho ka pai lam in. Ahi a, mi mai a zong mi tampi lo, tampi lo. Mi mai zon sangin Pasian mai zon mai zon. Mi biak sangin Pasian biak mai zon. Thunihna. A thu thumna. Seh sawm sawm seh khatte i piakna mun mansak in, i piak dan a man khette bang hang a pia ding hiam? I lungsim puak zia. A neu giatna. Bang hang a pia ding hiam? A nambat thumna hi, pathum a ciat. A neu giatna khat in simsak bo le. Oi, khat pin sim ni. Sawm a khat kua a Pasian a. Sawm a khat kua a. Sawm a khat kua a. Taktak maw? Ngai dih lo le. Mai zong mai ta zong ina, kei innkuan thu khat pulak. 1985 kum, Sani ni khat, pek khatna. Thuman takin khe leng ka sumpi bangzah hi tam? Pia sawm. Thumanna hoih zaw maw? Thuman lo hoih zaw? Thuman hoih ci luangte, sum leng pek, pia sawm tam. Nupi ni leng sang tung pa. Pek sum koih leng lawkna haksa. Malakhi Lai Siangtho sang khet ni ci ka ta zek lian ni kin pai. Service kipan tawh kipan tawh. Ni sang tawh biakpiakna pe nuam hi manin ka Lai Siangtho ka lem le. Kreng. pa nihna lian suk kai. Kum 3 pau sung tuk ahi lai. Pa na sumpi pia ei. Ka na zong ding ei. Pa mu nai lo. Ka mu teng pe ding maw pa. A mu taktak. Heu pa na sumpi. Pawlpi siapa sumpi bang za. A ka na ya. A ka na u. Te khat khel leng. Zon lo lo. Ka thuman na boy. Ai nang ka lung nang. Tua ka thuman na Pasian a pia man piu sa. A mai ni pia ke pan ka sum ni pia sawm ci kong nawn lo. Tua pia sawm tanin tun khol a pim tunin ka nupa vanleng sapsap pia sawm tanin. Halleluiah. Tu dong bei nawn. Ka mai zung di ma. Tawm lua, kua sum? Pasian sum. Kei sum maw? Pasian sum a tawm ei zung kul maw? Kul lo. I khat lo ne. I Topa a hi i tel na tawm lua lai. I vengte zong lua zum mah hiam a ci na zang ei uh hiam? A mu hiam? I vengte zong lua zum mah hiam, zum mah hiam. I veng zong lua kei mah hiam, i vengte zong lua ci bang thei na. Ei sum lo pi a tawm a i bang. Ei mah tek zong ei leh i sumpi khet pen sawm malai hoi khet in ciang a. Siton nya son due. Za ta ta. Tu lai bang hi leh. Siton nya son due. Kibang phal. Topa a hi ci i kam a pulak pian a tawmte zum in a tamte. Kua a ci? Topa. Kum cin kuan ciangah inn khatte thunget sam. Tuni pen siate upate kim takin tel lo nong pai nadingin a lianpi tawh Jesu min in kong sam in a hong koikoi. Hun bawl ta, ma vok na go. Chairman pa kipan. Tuni innteekpa hun pe ni a ci innteekpa. Tuni kong sak siate upate kim takin nong pai uh lungdam lua. Deihna tampi om lakah tuni pen a dang mahmah kei. A lam om pen ciang. A ci. A lam lo khan sung a lu lian om kusuak te. Lawngpi khat hong ling ngei nai. A ci ta mah hi ka sumpi ka sehsuah sumpi mahmah siate upate ku den thungetna ngaksak le cin ci mahmah ka lungna ni a ci. Sumpi a ding pen inn a siate upate sam lian en lawng dei lo maw? Ha? En lawng ma. Kawlte man ciat tei si dei ko. Za khiat lai ne. Inn a sam in a sak hiam? A sak lo. Topa a ahihna i telna. A tam ciangin a nam. A tawm ciangin a hong tel lo. Tua ciangin siapan gen mun luai ciangin pawlpi mite zong pil ta. Lawmpa in a sumpi pia ciang teng sawm ma pen a lom neu thei thei a, tul sawm lote khek ta. Lom den khol lo teng sawm, teng sawm la bang yang. Sumpi dong ten dong ta. Lungsim tul neng zong Topa kong pia hi. Kong sa. Siate upate a sa. Kua man zong. Aya, nipi ni a cin ma sum keng pa to kong la kha khe tua ken. Kei biakinn lam la a kha mi lo pawl, kikhawm ngei lo pawl in i sumpi khawng, i sia kha sum khawng a cimcim mah in a. A khiat kua sum, Pasian sum. Tua dotdotna pen bang a. Topa a hi. Inn khat om leuleu. A sum piakhiat ding pen teng 100. Khami lua a nupa. Koi eimah nupa mah piang mai na thung na pia ding thupi. Topa sum pen Topa a ding kizat ding thupi te ci a nupa mah. Nitak a lut ding sim a, a sum lo Topa khut mah. Topa hih na sum pen nangma deihna bangin zang. Tua leh Nipi ni tungin holo tawm thungin nai apna nei lai ni tungin khen ai kei ni pawh. Tua ni a siapa na, upate na, i pawlpi in tu kum in ah mission mun nih peuhmah, mun khat ah teng 2, kha khat ah, mun nih ciang ah kha khat ah bangzah, teng 4, kum khat ah bangzah, teng 40, teng 8. Biakinn zong nei a, biakinn pen a mun ding i lei ding pen teng 50 man a, te thungetna pawlpi mite nei ni a cih pen tua nupa ten za lian. Ina teng ciang lau. Tua i pawlpa thupi ni sa na. I sumpi te tawh kuat kik lian. Biakinn lei na teng 50. Mission kha na 48, teng 2 pen siapa la phei phu ding ci ni. Thupi hi maw? Siapa in a hawh ta. Topa min tawh ko innkuan na hanciam lo. Teng 50 pen biakinn lei na ding siapa nang na kem pah lo. Mission a ding 48 kum khat ai. Tau a nung hi. Hih teng 2 pen siapa na mun phu ding ci ni. Siapa nuam lo, nipi ni pulpit tung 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 ta. I thunget nipi khat sawt nai lo Topa nong dawng hi. Biakinn mun pen Thangpupa te innkuan in. Thangpupa nong le kisawm kei. Tau nong lai Topan cidam khansau pen dau paisak tan cidam nipi te nuam lo khut pen ciah ciah. Man nai lo, tua bek hi lo. Mission a sepna teng Topa min tawh mawk khel ding hi, a cih teng mipi teng nuam lo, ding le hu, wow. Kua sum? Min kuan ma? A luai tung sa pa. Kumpi na seh ni le. Thong. Ei ta video te le. A luai tung sa te percent thong khen a. Hello, hello, le percent. Topa a hi i ci i tel a. A tel le Topa thupha pe ta. A neu 10na. A gol nihna. I mu hia, i sim teh. Sawm ah khat man tak nong piak uh leh vantung kongkhakte mun thupha tampi kong piakna na mu ding. Hong ngen uh na ci a. Hong piak in kamciam hi lel in nget a kul lo. A taktak Tapidaw te thuman hi leh nget kul kei lo tampi piak hong sawm. Ei citak lo in nget bek suang in hong pia lo. Thupha tampi kong piakna na mu ding. Vantung na hoih khawhna kong hong pia hong. Thupha tampi kong piakna na mu ding. Na tel lo lo buleh a phone number na pia thei ni na pastor ka pahtak mahmah khat. Tua pa thugen Pasian tawh kihona. Topa Pasian aw, sia sawm sia sawm hong piak kum 7 pha ta. Hih puansilh khat le bawmbi tual khat bek tawh pulpit tung ka din kum 7. Malaki Lai Siangtho zang nawn lo nei a. Ahih kei leh a si ta na hi a. Ahih kei leh nong hat thot mawkmawk na hi a. Hong tel gen hi. Ka dong hi. Tua leh Pasian in hong dong hi. Na ngai in ka ta. Ka tate in siatsuah hong piak khak leh ci-in Vantung mite zingsang khuavak a kipan vantung gul hong panin ah a boih nono lakhia in ah paden pauh phungah a lom a lomin koih kawikawi koih kawikawi hi. Leitungah ka tate in sehsawng pia kim lo ahih manin tum ciangin ah gul hong sung koih leuleu in ah vantung mite man lak peuh. Sehsawng pia lo ahih manin. Nang a pen hong pian ahih man vantung na hoihkholhna paden paute hong kisawn khia in ah thupha tampi pian na lo zang tung tang tuan leng bang. Na leng tung tang tuan leng bang. Tua teng pen dawi ciang tawm in kei a hi ci. Nang a pen na lutang kha a tang tuan lo tua nak khat. Na lengko tungah tu a tang tuan lo mi tual khat. Tuate ka ta upna tam lai. Tua kipan tua siapa na. Pawlpi upate sung pi un dong. Pia in hong ci lo ding na. San ka khut ka lam. Thupha ka deih zah upna tawh lan a minin ka pulak siasia. Tua kipan ka nuntakna kilam na ni. Nget hong ngen un hong ci lo hi. Thupha hong piakna na mu ding uh hi ci dawh lian leng kesuk ni. Khai ei teng in ah upna tawh pulak in dawh ni. I kisin teh. Cidamna. Cidamna na cidam kei. Cidamna. Hauhna. Pilna. Sangna. Melhoihna. Ei teng kikom khawm a thupha a nam i sim te sawm cin nai lo ni. Tua khat sa kua sawm le giat pawl khat ni la, Mizo tapung ten Tedim ban. Mizo tapung te ciam ni la, khothiam te sabeng pa pi ni tua. Mizo tapung ten na deih zahzah la mai uh a ci, khat pan la khia ni la, sawm ni lang lai lang ni hong kai khia. Khat pan ham maw pi na tampi ngah tuan lo. Inn a tun teh la veve, hih ci na ham le hoih le, hih ci thapai. Tun thupha pen ngen ang sawl lo hi. Hong kibawsuk hi, na sang nun kici. Ei teng kikum lo lo ma mal sawm ngah lo. Thupha sim ni hanciam. Seh sawm suan seh man tak e piakna le ei pen thupha ngah, nang ngah kibawl le ta. Thupha tampi tawh a kilawm ang kikoih ta. I seh sawm sumpi a tam manin, a tawm manin, i citak manin, mi citak pa thupha tampi tawh kilawm. Ka tangval lai khan pia sung to ni. Ka vel tel the lungsim a kici cek. A leite pan to sawm thum a lei lian nuam lo. Keu zong keu ai lo nuam pi lo. Tate tua ten va zuak in khan pia teng 30 khawm. Tua ten Mandalay va zuak in teng 300 khawm. Tua sawm in bang zang. Teng 300 man ci leng la, a masa teng 300 ngah lo a. Teng 30 man ci leng la, a nunung teng 30 bek ngah lo, 300 ngah. A suang man pha in, 300 sang tam 300 man in te. Ai a, amau tawh kituak zah tek a ngah. Tuipi tui i suak hangin, i dawn hangin bei ngei lo ding, i suak zah tek ngai. Pasian thupha man pan kibawsuk tampi om i san zah tek a kingai. Amen. Koi lai hai ka do hiam cih leh, seh sawm sawm sa piakna hai ka do. Halleluiah. Tua leh thupha tampi a ngai ngah a kilawm thei bang. A kilawm lo ci bang nawn lo, a kilawm lo. Tun keu nupa bang US pai pai mahmah. 2004 kum, 5 kum hong pawh ni le, Malaysia khan nan pawlpi ah ka nupa hong cil se ni na, tavuan lu let so. U Zam, nang pai nuam hia ci, pai nuam lo ci le. Kei ngam ka pai nuam lo. Kawlngam ah ka sa in tam le ci, ken lo ci. Tu tung ciang a hong kisam le le in ta tung ka lu ta ding kibia na ni. Bilbel a maw, khualzin nei lo tupin visa ngah. Na mu khualzin nei tawh kisai om ve, vantung ah tawh kisai ve. Pasian in kilawm sa paisa ai lo nawn ding nei. Ci nang lo. Thupha tawh i kilawm nang a sawmkhat man tak i piak ni. Innkuan sung cidamna, i tate pilna, milian i suakna, hih sawmkhat piakna. Tu sasa na kikup lo na mo ve mo tu ma kum za lai a thu ve. Thupha tampi kong piakna na mu ding uh hi. Gai le, nambat thumna hi, a neu thumna, a neu 11na. A neu 11na sim leuleu ni. Seh sawm sawm seh man tak na piak leh na lo ante uh kaute ka na sak nawn hi. Na neihsate dawiten susia zo nawn hi. Lungchong hi pai. Security. Sawm a khat na piak leh na nuntakna lungchong hong bawlsia zo kawm. Ka no tungah sawm a khat ka pa in piak hong kisinpih. Ka pa ni tum bai in 1970 kum a vantung in pin. Tiu nu ta teng haksa piak a nung tai. Ka nu hanciam ak pi khat le ak pi khat. Ka pa nung ciang a mawlgen tangval u ta tena. Ya Tuiphum siapa zi om lo, a pasal om lo lo te a zi a mut sak le. Ong de ding pasal kician om lo ciang na. A pi le a mi pen man in ziau le leng kham hian a ci le. A bu te la ka hat pen pan. Pal, pal, gulo. A lawmpa si, a khitui hul nai lo in a ki khat ni, guk sak le, dah luen te. Ka bu mang nawn lo. Kua nong kep sak? Pasian. Kua za? Kua za? Na vengte mi dik mi gilo thupi kei, Pasian nang ompihna thupi zaw. Dan zila a langpan tuan zi nang pi dan zila koi a koi. Kum kum a kan koi si. Bang ding a koi a si ding a koi. A khiat suk le si ya. Pa si zo lo e, khat tuak suk le na tem tau to do lu bek le. A tuak suk ngam a mi a. Bang a tuak suk ngam lo. Kumpite kihta ta. A lauhuai kumpi nelkaite, Pasian mi pai nga lungchong hi te. Halleluiah. Tua manin eite kidalna pen Pasian kammal hi. Eite lungmuanna pen Pasian kammal hi. Pasian kammalte lakah sawm a khat mantak piakna pen i mun kiphi, i kulhpi. Natna lungdamin i sumte suksiatsak nawn lo. Amen. I sum ngah a tamin thupi lo a, sawm khat mantak i piakna le i sumte zen ne ding. Zatui man ang nei lo. Amen. A kul lopi kizemna zong bei nawn lo. Kei bang vai om lo, mut khat nei pawh le man ta. Ni kul lo. Sum bei ning ko. Nei lo ta lai na hoih ve ma te bang ni le koi le ka om. Na lenggui gah pha mahmah hi ni. Na lenggui suan beh lak na ci a. Tua na vuangui zah mah pen hong zat nem mahmah hi a ci. Sawm khat man tak na na pia lel le nan kam hong lim lel le meh lim ci lei kul hol lo. A ma ngan deuh ci zong kul lo. A kawl an ci zong kul lo. Buh ci muan ci tawh meh ngil mah man ta. Sum bei na tawm pai. I puansialte kilawm kisa pai lo man ta. Kei bang ka lawm na nong lawm kei ka pai. A sim ko ko kilawm sa pai ta hoi lei sa ko lo. I lawm pa pi dangte mah hoih sak lo phamawh lo. Na lenggui gah pha mahmah hi. Sum tampi ngaingai suk kik hi. Khelhna upadi cu lo a liang a sum tampi. Man tak in Pasian thu a. A neu 12na. Amen. Tua ciangin a ka mukte le an hoih mahmah le tang sawm ni, minam dang khempeuh pen note pen a nuamsa minam hong ci. Gam nuam tawh kisai. Ei Kawlgam ah kum khat sung buh vei bangzah pia at. Musapa, saungsapa, misapa. America gam ah mah kicing bangzah vei kila, kum khat khat vei. Vaimim kicing kum khat khat vei kila. A taktak. Tung tisa nate hauh huai zaw a, tisa te hauh huai zaw. Tung tisa te hauh huai zaw. A taktak te zaw. Kei ka nuih suak ka lo na nuih pa. Ka hek suak hiam. Bang a tung tisa te zaw, tisa te hauh huai zaw. Hi Mangkangten tuma kum zalom za kum val lai pek in a sawm khat man tak a pia uh a. Tua ban Mizo ngamte buh. Tuma ei lai tu. Tua i ngam le i minam a khangsak i nuntakna pen. Nainganzi na sem tul kum ci nai lo. Nainganzi party te thu di na sa le sawm a khat piang nai lo. I mi le i ngam khangsak le i sum di te. Tua in thu mi khat tek khat tek khut sungah Pasian in minam le ngam khantohna tawh tang hong pia. Amen. Ei tengin hong leng i ngam i mi a khanto. A tawm a tam i lo sawm khat man tak i piak teh i minam hong khanto. I ngam hong khanto. Tua teh sawm a khat piakna pen a kam dang khat in soi hen. Nainganzi lu a ciat pi khat. Na bawng buk na khantoh in na deih leh na mel thei teng sawm khat piak hoih ta hi. I pawlpi i khantoh in na deih leh i pawlpi man tak a khe hi a. Sia Go Khua Cin mah nungtasak ni a. Sia tawl i ngei pawlpi sungah. Man tak a khesak. Tu le Zomi laizomte American ten thupi in sa ve. Kisap khat nei le Zomi laizom khangnote huapi le zaw tua va dong ding. Amen. Halleluiah. Kumpite sum lom kisapna nei le Zomi laizom pawlpite lakah ngen le om hi lo sum lom. Halleluiah. Tuni tak ciang ei le ei thupha ngah minam Zomi a kici nawn lo. Minamte in thupha ngah te. Halleluiah. Tu tak ciangin a i lamet zawh loh hangin governor kici bang e. Halleluiah. Capital zong i pai ciangin a kam then kul nawn lo. Mangpau thei kul lo, kahto. Koi na hol uh, hong pai hi, ci lian in. Halleluiah. I myone zumte ah, i state zumte ah, i phiu daw ah, Pasian in i mite hong laktoh zawhna hi. Tuni-in ah sawm ah khat thuman takin khiat sawm ta tawh ni. Amen. America uliante Kawlgam hong pai ni a kici ciangin ah hong dawn uh teh, Tedim pau kihum hi. I ngam le i minam a khantoh nangin ah sawm a khatte man tak piak sawm. Topa Kha Siangtho in a thak in a thupha pia ta hen.